nak kan feeling le kan tuahsernak reacting kan timi vialte khi nunphung chungah ai tlaimi lawngte an si dih. Nunphung hmanthlak a langhtertu an si dih ṭhiamṭhiam ve. Pathumnak, mibu pakhat nih rianṭuan cawlcangh ding hman ding i theihhngalhnak i cheuh. Mirang holh cu the shared understandings. Hihi na hman dingah tlak, hihi kan zulh dingah tlak tiah kan ruah i cucu hman dingah kan i cheuhbawhmi vialte hna zong khi kan nunphung an si kho. Palinak, mibu dang sinin theihtlak pawl khawmhsuat duhnak thinlung. Hihi atu lio le bang ahcun IT lei in cun a biapi tak cangmi pawl khi an si. Collective programming of the mind. Midang nih ti nan ruah ve, hihi kan pawngkam ah thil dah cang ve, cu pial vialte cu kan i lak lo ahcun nihin ni ah hin kan nunphung kan timi khi a te naumi nunphung a si kho lengmang ve. A donghnak ahcun nunphung kong an fiantermi a donghnak ka van chim tami si ahcun miphun phunkhat nih an tonmi buaibainak le lungawṭawmnak in a ummi hna tlamtlinnak lam kawl a si. Solving problems and reconciling dilemmas. Hihi a biapi ngaingai mi a si tiah ka ruah tawn. Nunphung kan ti nain a caan ahcun kan nunphung nih hin kanmah lila harnak kan pek tawn. Nunphung kan ti nain kanmah lila khi thilrit ah a kan canter tawn. Cucu nunphung ṭhanchoter ning le biadang kan chim ahcun ṭhanter ning kan timi chungah hin a biapi tukmi an si. Arsa ting 50 hna i lak i pek khawh ṭung lo i kum tampi leiba a cham te bantuk pawl hna hi a donghnak nih a kan cawnpiak duhmi phun an rak si tawn hna lo. Phun thawh ting zakhat hna a hioh i cu bantukin tuah te bantuk pawl an rak si thawn an rak si tu an rak si thlu hna lo. Cucaah cun Laimi nih nunphung kong a hngal kan timi khi kan hei chim ahcun ṭhitumnak kong man le man hrawng lawng ah kan buai. Nunphung kan timi vialte nih a va sawhmi cu minung kan nunnak chung i kan khuaruah lo tawn. Khakha kan ruah chih dingmi ah a biapi ngaimi a si. A si ahcun nihin ni ah hmaithlak doh i kai timhmi cu Pathian nih kan nunphung chungah hin tuah dingmi a ṭhami tampi rak kan pek i kan pi kan pu hna zong nih an rak i nunpi taktakmi pawl kan Khrihfa nun in char ṭhan, kan Khrihfa nun ah lak ṭhan a herhmi tampi an um i cucu kan hun zoh ṭi ding kha ka duh. Pakhatnak ah kan zatlang nun hrimhrim ah hin kan pi kan pu hna thinlung chungah Pathian nih a chiahpiak ciami hna lungput ṭha Khrihfa nuncan ziaza tampi rak um. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun pakhatnak ah dawtnak a ngeimi miphun kan si. Dawtnak a ngeimi nunphung ai tlaihmi kan si. Zeiruang dah cu dawtnak a ngeimi nunphung, dawtnak a ngeimi miphun kan si tiah kan ti khawh timi biahalnak um seh law pakhatnak ah hangso a hmangmi kan si. Khualtlung khualtlawng khualtlung mileng sakhai kan neih tikah kan cingla kan rualchan lamhla pin kan sin an phak tikah a zei si hmanh ah caam ta rih hang kan i soh lai tiah ai timi bak an si. Dawtnak a langh ding si. Arthin ai tuhmi miphun kan si. Thih kan i siang lo hi kan nunpi rih nangmah na kan umpi hi kan lumsa kan hna ngam tiah dawtnak in rian a ṭuanmi miphun kan si. Zeidah um rih? Lung i donhpiak kan timi tiang hmanh khi dawtnak cungah hram a bunhmi pawl an si. I zawnruahnak cungah hram a bunhmi pawl an si. Zeidah um rih? Nguikhum le thlauh an tlik an zam sual tikah maw, thangchiat mualphonak an ton sual tikah maw, mi nih an zoh ning hna a niam thai sual lai. Mi nih an hmuh ning hna a tenau thai sual lai. Cucaah cun hi thil kan tuahpiak timi vialte khi dawtnak cungah hram a bunhmi an si dih. Cu bantukin fangthar barh lo ah ma dum ah ma thingthei hang hna an cimmi facang an cimmi vialte an hun zun i ṭhenh pek a hmangmi an si. Mi zei hna dah an pek tawn hna? Khua chungah santlai lo deuhmi hmeinu hmeipa hna, Pathian rian a ṭuantu hna an pek tawn hna. Cu bantukin ṭhenh pek a hmangmi miphun hrimhrim kan si. Zei bantuk dah kan ti si ahcun biahrum hna an thu le a hun zat in cun hi te hi a za tharmi te si an i barh an i pe an i ṭhen. Cuticun an nunnak hrimhrim ah kan pi kan pu hna an nunphung hrimhrim ah le miphun pakhat kan sinak chungah hin zatlang nun ah dawtnak a ngeimi miphun kan si. Khrihfa kan sinak ah Jesuh Khrih nih keimah kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat i daw ti a kan cah taktak nain atu ka hun chimmi kan zatlang nun dawtnak langhternak i a pekṭhenhnak vialte khi a dih thluahmah hi aw. Ruat hmanh u. Kan miphun chungah Pathian nih a kan pekmi nunzadawh tampi um i cu nunzadawh cu kan Khrihfa sinak zong in kan zumhnak zong in kan char ṭhan a haumi an um ṭung. Nihin ni ah hin an tlau thluahmah. Char ṭhan an herh ko rua ti kha Dawtnak a ngeimi kan sinak ka van peh ṭhan a si ahcun zeicahdah dawtnak a ngeimi miphun, dawtnak a ngeimi nunphung ai tlaihmi kan si ka ti a si ahcun hi tu zingka zongah Pu Lian Kim nih kan darkhing zongah a langhter pah cang kha. Dawtnak a ngeimi miphun kan sinak a langhtertu sazam hleh kong ka van char i sazam hleh kong ka van langhter ṭhan ve khi. Sazam aa hlehmi miphun bak an si. Cucu dawtnak kan langhternak ah a biapi tukmi an si. Le cu ahcun Stevenson nih hin ca pakhat a ṭial i Economy of Center Chin Tribe timi cauk chungah hin a ṭial tami cu Laimi cu an phung ning in ruak hngah caan sathah caan ah siseh ṭhat ni le sunlawi ni caan ah siseh chunthah le chunhthah le thahdah caan zongah siseh sa an i hleh tawn sazam an i hleh tawn a ti cu ruak humh lio hmanh ah ngaihchiatnak tuar lio hmanh ah chunthahnak le sunlawinak ni hmanh ah hin a taktak ngai lo cun sa ai hlehmi an si ti bak ah dakaw Stevenson hna nih rak ṭial cu le tu ah hin ṭhitumnak mangtara tuah i sa pakua hra nawn tiang thah hmanh ah khin sa kan hleh sai ti hna lo hi aw kan nunphung ah rak ummi dawh kan thlau thluahmah cu siaherhnak zawnruahnak cu le kan Pathian Jesuh Khrih hrimhrim zong nih tuah u nunpi u a kan timi pawl a si zeidah kan hleh hna ti kha siseh law zoh u law kha sanghawng si ahcun kawi ah kan i tlaihmi ai hlehmi phun kan si satawk a si ahcun nifar ai pemi kan si salung sala a si ahcun tar pawl asilo se hmaizahmi le a thi deng tiah ruahmi pawl cu hnu ahcun saphui kan ti cu pucing sa a ruatmi pawl cu bantukin meithal sa asilo se pastor vo ti bantuk an rak ruah an rak tuah tawn hna cu cucu kan nunphung hrimhrim ah kan pi kan pu hna nih an rak zulh bakmi pawl an si hna le cu vialte cu cu vialte cu nihin ni ah hin a tlaumi bantuk an cang Zeiruang dah cuticun kan thlau khawh hnga? Kan nunphung kan timi hi ṭhitumnak le man manhnak kong le phunthawh kong hong lo ma kan buaipi hnga? A si lo. Kan nunphung kan timi kong ah hin cu vialte kan pi kan pu nih an rak ngeihmi nunzia dawh char ṭhan dingmi kan Khrihfa mit hrimhrim in a lang tukmi pawl an um hna. Dawtnak ngeimi kan ti ah dawtnak tiang kha a va huap dih men lai nain van ni dang deuh seh ti ka duh caah a pahnihnak ah cun kan nunphung ah kan miphun sinak ah nun ai hrawmmi kan si. Cheuhbauh nun a ngeimi kan si. Zeicahdah cu nun hrawm nun, cheuhbauh nun kan ngei kan ti khawh ti biahalnak he um ṭhan ve colh seh law kan chim khawhmi cu Nau chuak um tikah ai zohmi miphun kan si. Mithi milo um tikah ai bulhmi miphun kan si. Ṭhatnak ton tikah ai tlawmhmi miphun kan si. Mak cu. Cu vialte cu kan nunphung ah kan pi kan pu hna nih an rak zulh tukmi a si. Miphun dang nih an ngei setsai rua lo kan ti khawh. Ka ca ka ṭialmi a tangah khin a van lang kho ti lo. Kan PowerPoint tuahmi le ka chimmi khi ai zul kho tuk tawn lo i kanmah nih kan ṭhing pah lo cun mah ti khin buai pah tawn. Laimi cu chiatṭhatnak ah siseh, chiatnak ah siseh kutput he ai zuanhnawhmi le nun aa hrawmmi kan si. Hihi Khrihfa kan si hlan in kan pi kan pu hna nih an rak kalpi cangmi nunphung bak a si. Ṭhat caan ah siseh, chiat caan ah siseh, kutput he ai zuanhnawhmi bak kan rak si. Khrihfa kan si hlan in cucu kan rak kalpi cangmi a si. Asiahcun zei bantuk chiatnak ṭhatnak kong dah kan ti lai kan ti si ahcun pakhatnak ah Zeitik caan ah kutput he kan i zuan hnawh ti kha hei si seh law zeitik caan ah dah kutput he kan i zuan hnawh ti si seh law mi pakhat nih sahrang hna a kah i salu a rak tlunpi tikah salu zoh tikah ar te kan i ken maw facang te kan i ken maw cuti bak in ai zuan hnawhmi kan si. Sullam cu salian ngan na tlunpi, kan ral na kan teipiak, kan in lawmhpi timi zatlang nun ah nun hrawmhnak kan ngei cu. Atu cu Khrihfa kan si i nahchuahnak mi thil mi chaw na hngal lo ti hna kan Bible ca a kan cawnpiak nain mi an van ṭhan ah dakaw ai nuam kho ti lo i nun a va hrawmh kho ti lomi ah kan cang kan can cu. Kan pi kan pu hna chungah hin nun hrawmhnak nun, cheuhbauhnak nun a rak um tuk. Zeitik caan ah ka chim cang, salu i zoh caan ah, pahnihnak nau i zoh tikah, pathumnak damlo zawtfah caan zongah, cu bantukin thih lo caan zongah, ṭhat caan zongah nun ai hrawm i nun ai cheubaumi miphun kan si. Cucu ka kaltak rih lai, sau sual lai. Kan zatlang nun ah a pathumnak cu dawtnak ngeimi kan si lawng si lo. Nun ai cheubami kan si lawng si lo. A pathumnak cu siaherhnak le zawnruahnak a ngeimi bak kan si. Siaherhnak le zawnruahnak a ngeimi kan si. Zeicahdah Laimi cu siaherhnak le zawnruahnak a ngeimi kan si kan ti khawh ti kha biahalnak tuah ṭhan u sih law kan chim dingmi pakhatnak cu Laimi cu thlaici ai serhmi, ai thlahmi miphun kan si cu. Khuaruahhar kan si. Dawtnak kan ngei kan ti tiang lawng a si lo. Nun ai hrawmmi kan si kan ti tiang lawng si lo. Siaherhnak le zawnruahnak a ngeimi kan si. Cu kan i siaherhnak cu kan i tlaihchannak kan i zawnruahnak cu zeitindah kan ti khawh kan ti si ahcun thlaici ai sermi, thlaici ai thlahmi kan si. Stevenson ṭhiamṭhiam nih a chimmi cu Laimi khuasak ning ah cawn awk tlak zong a si i i tummernak ca zong a ṭhahnem tukmi cu saṭil thlaici i thlah le i vulh phung an ngeihmi hi a si ti bak rak ti cu Stevenson ṭhiamṭhiam nih mu. Cucu siaherhnak zawnruahnak an rak ngeih ning a si. Saṭil tampi a ngeimi miphun hna kan rak si, a zuami miphun hna kan si. Sihmanhsehlaw khuachung ah maw, cingla rualchan chungah maw, mi harsa deuh an um a si ahcun ka sa te hi, ka saṭil te hi i zuat ve, i vulh an ti hna i an zuatter hna. An zuatter hna i cu an zuatmi cu a pek in pek behmi zong an um bantukin a pi hna khirh ṭhami phun hna an um. An falte tu kha an i chiah i cutin an zuat beh hna. Cu vialte cu dawhaw Khrihfa nun nih Khrihfa ziaza nih i chimhmi singhin lo tein kan pi kan pu nih zawnruahnak he thlaici te hi rak tuh ve law an i ti i kan saṭil te hi van zua ve law a fa na ngeih a ngeihmi tu kha nang nih na peh te lai, a pi tu cu na kan pek ṭhan te lai i vulh phun le i serh phun i thlah phun in nun kan rak hman cu. Cu bantukin tisik an hnah te hna a si zongah cuticun ai pemi, zawn ai ruatmi, ai siaherhmi miphun kan si. Kan zatlang nun ah a palinak ah cu lawng si maw si lo. Bawmhchanh duhnak thinlung a ngeimi hrimhrim kan si. A palinak ah. Zeitindah bawmhchanh duhnak thinlung a ngeimi kan si kan ti si ahcun kan Lai biafang hmanh ah hin chomh timi kan nei. Cu chomh timi cu a sullam hi Carson Thun Thun nih a ṭial ning si ahcun ruahchan ding um lo tein midang ca va bawmh kha, midang rian va bawmh kha chomh a si a ti. Cucaah cun kannih cu chomh kan tuah tawn. Mi lo hna khi kan va chomh tawn hna i kan va bawmh tawn hna. Cu bantukin pumpak lawng si lo, a bu zong in chomhrawih kan hmang ve. Kha sifak mizaw an um sual ah maw, hmeinu hmeipa an um sual ah maw, an lo an dum an tho kho ti lo i chomh an rawih tikah cun rianṭuan na kan bawm ko law tiah mi an sawm hna, a bu piin rian i ṭuan piak hna a si. Cucu kan Khrihfa zumhnak in midang ca rianṭuan a ṭha hi tiah kan rak i chimh hlan hrimhrim in kan pi kan pu hna nih chomh an rak hman i chomh rawih zong an rak ngeimi an si. Nihin ni ah cun kan innpa kan chakthlang inn le lo inn tung lo tung an bunh hmanh ah khin ai chuah hnawh kho ti lomi kan tam tuk cang. A hlan ahcun kan pi kan pu hna chan ahcun midang ca kan innpa kan chakthlang ca kan khuatlang caah hin ruahchanmi um lo tein ka hmuh ṭhan lai in ka bawmh ṭhan te lai ti zong um lo tein bawmh duhnak thinlung taktak le zawnruahnak taktak he mi rian a rak ṭuantu an rak si hna. Nihin ni ah hin Mirang holh in volunteer tiah timi khi a lo deng rua ka ti. Chomh kan timi hi kan Khrihfabu chung lila hmanh ah Khrihfa upa, nu upa, mino upa, cu e khai kan timi vialte hna khi hi chomh kan timi lungput in Pathian le Khrihfabu caah rian kan ṭuan khi a biapi tuk. Hmuhmi kan ca ṭhatnak miaknak a um dingmi si hrimhrim lo tein Khrihfabu kan dawtnak le Pathian kan dawtnak ruang i kan tuah dingmi zaanghlei kan cawi dingmi lungput a si ding khi kan nunphung chung zongah ai telmi a sinak langhter ka duh. Kan zatlang nun ah cu vial cu kan pi kan pu hna nih kan nunphung sinak in kan rak ngeih tuk cangmi pawl an si. Biaknak ah te van ti ta usih law biaknak kan ti tikah khuahrum biaknak hei ti ko u. Biaknak kong zongah hin Laimi hi khuahrum biak lio hmanh ah ai biatak ngaingaimi, an biaknak kong ah tei a rial ngaingaimi, zaang he a cawi ngaingaimi an rak si. Laimi nih raithawinak hi phun tampi kan ngei ko nain a tlangpi in phun thum in ka langhter si ahcun pakhatnak cu lunun ngandamnak an hmuhnak ding caah raithawimi miphun an si. Pahnihnak cu thlaizun caah thlairawl caah rai a thawimi an si. Pathumnak cu sa le ral caah rai a thawimi an si. Atu i Khrihfa kan sinak in zapi ca thlacam kan timi vialte nak hmanh khin ningcang deuh vak tein kan himnak ding caah, kan luatnak ding caah, kan hlawhtlinnak ding caah thlacamnak tiphulnak raithawinak a rak ngeimi miphun an si. A tang khi ka van kal ta duak a si ahcun Stephen nih kio le bang nih cun kan pi kan pu hna nih hin raithawinak phun hi phun 30 leng an nei ti bak a ti, a ti cu. Cucu ṭha tein a ca zongah khin a ṭial i a langhter. Le biaknak zongah hin daithlang an rak um, an rak um ngam lo. An pawngkam ah chiatnak, ṭhatlonak, fahnak pakhat pakhat khat a um sual ahcun an zumhmi kan ti hnga an biakmi an fu an panh colh. An biaknak he ai ṭhen khomi an rak si colh lo. Tlangrai um sual tikah a hlei in thihnak tlak a chuakmi tlangrai, thisen chung tik ti bantuk pawl ngal eu ti bantuk um sual ahcun raithawinak an tuah colh i cu raithawinak hmanh ahcun uiril hna an zam i cuticun damnak ding ca thih lonak khuachung a phak lonak ding caah fakpi in thla an cam, rai an thawi. Cu bantukin inn luh tikah rai an thawi. An timi cu arpi san an thah i kan ṭehter hlah law, kan ṭiamter hlah law, kan fehter law, kan fuanter law tiah thla an rak cam cu. Inn thar an luh tik zongah atu cu inn mangtara kan sak i a ṭet kho la lo ti phun ma kan ruah zeidak thlacamnak hna hmang lo hua in inn thar zong lut ti lo phun phun in kan um hna cu. An dirhmun ah an nunphung ah an biaknak zongah hin a fel i ai biatakmi an rak si kan pi kan pu hna hi. A zawnzam in amah hoih in an biakmi he fel tein pehtlaihnak a sertu miphun kan si. Cucu kan hngalh ṭhan dingah ka duh ngaingaimi a si. Cu bantukin thlan thlawh an hmang. Atu lio kan i doh ngai cu mu. Thlan kan hai kan hei phih ngai cu mu. A rak si thlu lem rua lo. Thlan thlawh an hmang. Zeiruang dah thlan thlawh an hman kan ti si ahcun kong tampi lakah an thimmi cu an khuasaknak kongah thluachuah kan hmu ti lo. Kan zatlak kan puicim a fak. Kan pawcawmnak a har. Hihi a ruang um ko lai. A kan kaltak cangmi kan pi kan pu hna kan nu kan pa hna duh ning in le biacah ning in kar kan hlan khawh ti lo caah hi bantuk kan ton ko lai ti khi an rak ruah chih caah thlan ah an kal i thlan an va thianh pah i thlan an va sersiam pah i nan chimmi cu kan pu na thlan hi arsen in kan in thlawh. Na lungtluang cang law na thin dam cang seh. Kan sur ti hlah law kan merh ti hlah. Kan buk khahter law kan bel khahter cang. Hrinnu kan pe law sorpa kan pe. Thla bang kan detter law ni bang kan tlanter ko ti bak ah thlan rak cam cu. A ruang cu cu nunphung nih hin ngaihchiatnak pakhat le pakhat kan i tuah i lungfahnak pakhat le pakhat kan i pek si ahcun khuaawng kan pem lo, khuaawng kan tong lo ti dawh an rak zumh tuk cu. An rak hngalh tuk cu. Cucaah cun cu bantuk pakhat le pakhat lung i ton kan timi ah hin a nungmi tia lawng hmanh si lo. A thimi nih thlarau an va ngeih ve i cu an thlarau lila kha an lung kan ton hna tikah khuaawng kan tong timi lungput an ngeih caah dawkaw thlan hmanh kan rak thlawh cu. Kan Khrihfa zumhnak ai, ai kalh kan ti men lai nain an rak si thlu lem rua lo. Cucaah cun tawi tein ka chim lai, a sau deuh cang caah a tang ka peh ti lai lo. Kan Bible ca i kan relmi Maka paruk pariat ah a taktak a ngai lo ahcun hmunkip kakip ummi vialte hna ruat u, i check ṭhan u. Pathian nih hin thil ṭha tuah ding hi an chimh tuk cang ko hna a ti cu. Bible ca a cawngmi paoh nih hin Pathian ai phuannak kong hi phun hnih in kan cawn i a tlangpi in pakhat cu general revelation kan ti i khi pawngkam le thil sining zapi tein Pathian hi ai phuang ko, ai langh ko. Special revelation amah Jesuh Khrih hrimhrim hi a mipum ai langh i a ra ko tiah a ruatmi kan si cu. Cucaah Pathian hi lam pakhat khat in amah kan hngalh khawhnak ding caah ai phuang ti hi kan zumh, kan pom. Cu ai phuannak chungah cun kan nunphung chungah hin Pathian lungput, Pathian khuaruah, Pathian ziaza, Pathian thinlung a um ve ko ti hi kan ruah chih a hau. Cucu zeitindah a ti ve kan ti si ahcun Maka nih a chimmi cu nan pi nan pu hna sinah ka ti hnga maw hmunkip kakip ummi lila zong Pathian nih hin thil ṭha tuah ding kan timi hi an chimh ko hna. Cu an chimhmi hna le an fialmi hna cu zeidah a si kan ti si ahcun ding tein thil tuah. Cu bantukin zaangfahnak ngeih a si a ti cu. Kan nunphung kha van zoh ṭhan u sih law, hei kir hnawh ṭhan u sih law, a dingmi miphun kan sinak, kan zumhnak zongah, an biaknak zongah a felmi an rak sinak, an zatlang nun zongah ai daw ai hriami an rak sinak vialte. Cu bantukin mi zaangfahnak a ngeimi an rak sinak vialte fiang tein um. Cu vialte cu Pathian nih kan nunphung chungah a rak i phuan cianak, kan nunphung chungah bia a chim ve cianak a um i a si i cucu nihin ni ah hin fakpi in kan ruah ṭhan ding kha ka duhmi si. Jesuh Khrih hrimhrim nih Maka thawngṭha dal 20 le dal nga i a chimmi ka hun relmi kha nan van hngalh si. A zultu hna sinah ma ka ti hnga, mi zapi sinah dah ka hei ti hnga, zumtu sin zongah hei ti ko sih law, keimah hi nan ka conglawmh lengmang, nan ka ṭhenh lengmang, nan ka pek lengmang, cucaah cun nanmah hi ka sunparnak kan hrawmh hna lai ti tluk khi si i a tuanbia phun ka chim si ahcun zeitik ah dah mah cu Bawipa nangmah cu kan i pek lengmang, kan i ṭhenh lengmang, kan in len lengmang tiah an hal tikah keimah kong ah keimah ruang theng ah a si lo. Ahohmanh nih hin a u a nau a si zongah a pawngkam a si zongah santlai lo te hmanh a si i mi nauta te hmanh a si i mi nih nekmi le zei rel lomi a va si zongah a zohkhenh i a bawmmi paoh cu keimah an ka zohkhenh, an ka bawmh, an ka len, an ka kai a si a ti cu. Cu nun cu kan nunphung ah a um tuk cangmi a si. Nihin nin kan thok ṭhan hna a hau. Kan lian kan kai deuhmi pawl, kan pek kan ṭhenh deuhmi pawl hna hi santlai lo hna an si a hau. San kah tikah, ram an veih tikah, khuatlang in sazam an hleh tikah an hrelh bal lomi hna cu hmeinu hmeipa an si. Mino in a run in tizu ngacal an zalh tikah an hrelh lomi hna cu an khua i midam lo hna an si. An khua i tar bik hna an si. Cu vialte cu kan nunphung chungah miharsa, minauta, zeirel lomi hna an rak zohkhenhnak hna hmanthlak a si. Jesuh Khrih zong nih a kan fial ṭhanmi a si. Cucu nunphung kong kan zoh tikah, nunphung kong kan ruah tikah, Kan ṭhit kan umnak tiang menmen si lo, kan thilpuan menmen si lo, kan ca kan holh tiang menmen si lo, kan nunnak chung hrimhrim tiang in Pathian nih zeidah a kan fial chih, zeidah a kan duhpiak chih, cu kan nunphung chungah cu zeidah um ve i kan pi kan pu nih an rak zulh. Cu a ṭhami thil kha kan zumhnak in kan nunpi ṭhan dingmi, kan zulh ṭhan dingmi tampi um caah cucu a thar i kan ruahnak ding caah thazaang pek bantuk le sawm bantukin nan sinah chim ka duhmi si. Pathian nih ṭha ti si ahcun kan zapi te caah thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Pathian lungput miphun nunphung chungah a um ciami pawl nitin nunnak ah aa nunpi kho i aa ṭhanchopi khomi miphun kan si khawhnak ding caah tiin thawngṭha bianung aa hrawmmi Pathian fanu fapa nan dihlak nunnak cungah hin a dong kho lomi Pathian kan Pa kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak hawikomh lamhruainak thluachuah vialte cu atu thawk in a zungzal tiang dong ti loin hmun camcin hram seh. Amen. Zaangfahnak tein tan dingah sawmmi vialte nan rak tannak lai upatnak he ka te hin kan van in thanh ṭhan hna. Kan lung aa lawm.